Bon tardi, nos ta akinan ku meneer Leslie Marshall di grupo di Seú Niki. Bon tardi. Meneer por bisa nos, a konta nos algu di e grupo? Grupo Seú Niki ta eigen di 62 aña ku ta bai den marcha di Seú. Grupo Seú Niki eigenlik ta bini for di un dicho, esei ba kere, nos a kohe for di esei anto nos a hasi e nòmber Grupo Seú Niki. Kuantu partisipante e grupo tin? E aña aki nos ta bayendo marcha di Seú ku 50 partisipante, mi ta kere esei esei ta un bon kantidat ku bo por por bai marcha di Seú kuné. Nos a mira e presentashon di trahe, awor ki inspirashon tabata pa yega na e trahe? Bo sa bo sa nos ta tin tres enkel tres tema ku nos ta ke bai kuné aki, pero esun di laster aki ta pipita sabí ta i konsientisá riba dicho i proverbionan di Kòrsou. Anto di esei nos a nos a nos a elaborá riba koló ku eseinan i nos a yega na nos trahe di 2018. Ayera tabatin Festival Kantadó Mayó. Ki manera su opinion ta tokante esun ku a gana? Ami ta haña e ta un hopi bon. Bon kantadó mayó pa aki, anto e letranan tambe mi a gusta e letranan hopi bon ku e ta siña bo kosnan di Kòrsou tambe. Djasabra ku ta biniendo aki tin elekshon di Reina Seú. Bosan ta partisipá? Sí, aki Grupo Seú Niki su promé bia ki ta partisipá den elekshon di Reina Seú. Nos ta mandando Dexivian Nicolaas ku ta kandidato numero 11 ku ta Reina Simia di Tomati. Kon ta bai ku su preparashon? Yo pa bisando su preparashon ta full intensief, nos ta bezig ègt pa bin ku un bon presentashon. Ayera tur hende a keda boka abrí ora ora el a papia, ke men ferwagt hopi di di Dexivia Nicolaas. E grupo ta bai tin mas fundraising ku lo bo ke invitá pueblo pa e pa nan asistí òf algu? Sí, dia 18 di mart nos tin nos fundraising ku ta lo ta sukulento bendementu di kumida krioyo ku ta tutu ku bakiyau, anto nos tin galiña stobá ku moro tambe pa diesshete sinkuenta, anto esei lo tuma lugá na na Coral Spec, tumba sa tene tes di diesdos or pa tres or di atardi. Ta bende karchi, unda nan a poña karchi? Sí, nan por a karchi serka mi mes na 660 3453 òf riba nos Facebook page tambe ku ta Grupo Seú Niki. Anto einan tambe nan por haña mas informashon dje grupo tambe.